abang atum aphan ta ilitum chijinso thekthe pinsi, chinghon thekthe pinsi, chokche meme Bongo Sena RSS pu ilitum chesorsar tiki pusit. Bon ne ilitum non chetherak meme angpinlo. Lapuson keklem kechepaduk abang puke. Ho council kechari kecheng pen non pini anke ningkan 74 nangkechoklo arta, sitame lason keklem kechepaduk abang puke. Alangli inutvet nang non ilitum Karbi Anglong along East West Outer ilitum ta, ilitum chingki nang, chematha nang, chinghon nang, ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang aphan. Pini neli dak mass joining akimi kevangji atum aphan kechiningri ke la. Ilitum aphan kopi pisi nangkethan kechok ma kechokche ma, mo nanglitum aphan nam kethan apor nangpilo ko nangkethan jongdak jongdak pen. La APHLC atum kechokche kopi pima nangtum jongdak jongdak pen nanglitum anta. Kejongji aphan apor nangpilo pen nanglitum ta jongdak hai nangji. Lapen ke latum aphan kechokche an ta pudak pen alanglitum aphan ta patherak vek nangji lahai. Ilitum aphan nam mene ilitum nangkethan pen ilitum kopi ta keklem tap keklem pu la ilitum asar aphan chinghon thekthe pin pen alangli ta ko-an keklem kechepaduk East West Karbi Anglong. Non lahai ali Assam la atovar East West, ha Borpung Tarapung, Borpung Tarapung ason ke penang an si lason ali ke khenak long lang aphrang ke kesung chevan ta ambulance ke aphi lang lo ja-e ja-e ate pen pathang pathang si chevan van ilitum. Non lahai ari mata gari motor ambulance ta dam lok. Lasi lason keklem abang pu aphan ilitum achikitsa se ahok amonit lo puke chechini neke laso ajat community ke APHLC amei pu J I Kathar si ilitum aphan nangkethan tamu. Ilitum non kechok kechokche non chechinilo. Pini arni ansi ilitum chikobe aphi pinlo. Komatsi kechok ma kechokche. Non ke chechini pamelo pusi ilitum kadokave ta ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang nangkeja along le dodun thip nang, lapen Team Karbi Anglong nangkeja along le dodun thip nang, lapen ke pini dak mass joining akimi kevang atum aphan anta lam kethan mo apor kipi atum, apor kelong atum anta le APHLC atum kechokche along nanglitum jongdak hai nangji, dak hai nangji, ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang thandun dak thandun dak hai nangji. Lasi nanglitum aphan kadokave ta choningri, mass joining akimi kimi kedeng atum anta nanglitum mo la kechokche ilitum APHLC jabong lo, nangphan kechokche nang kechokche.